Українські гонщики цими вихідними з'їхалися на змагання з мотоспорту «Кантрі-крос» на Одещину. Призові місця вибороли спортсмени з Волновахи, Києва та Миколаєва. Переможці отримали цінні призи та грошову винагороду. Захід відбувся за підтримки місцевих депутатів від опозиційної платформи «За життя». Ребята со всей страны приезжают, и это очень радует, так как этот спорт очень набирает большую популярность, и он красивый, и зрелищный, и притягивает к себе зрителей уже неоднократно, не первый год. Мы с удовольствием приезжаем сюда, так как здесь очень хорошая, скажем так, помощь. Нам всегда рады и помогают в проведении такого плана мероприятий.